Pakai phai. Phat jousen. Eiho dingin Pakai apha e. Amin ithangvah uve. Taute. Pakai, na ngailutna chate, He Pa, nangma o ja ding le, nangman ahet ding uva, ja ding uva nadei ho ngailha dingin hijeh a kahung kikhom khom uve. Pakai, eipuihoi u nang nahi jal in, namin kathangvah uve. Pakai, nangin kaphat u hi nei chintup un lang. Pakai, kiloupa kon neichom khen u, neimapui uvin, He Pa, nangma kangailut sem uva, nang kanai sem uva, nalungdei kahet sem cheh nau hiten in kimanchah in neiphatthei neibohpeh uvin lang. Online a hin ngai pang ho jouse jong nangin umpi in. Pakai, khonunga nangin neiseidoh sah ding thu ho jouse ahin ngai ding ho jong phatthei boh in lang. Pakai, namanchah dingin kahung kilhan in, kasetna, kalhahsamna, kamihem hina jouse nang a kahin surrender e Pakai, nangin neisuhtheng peh in lang, nathisan in neivop in lang Pakai, keima tahsa ding ima kahepoi, tun tah in jong Pakai, keima mi hina in nang a kahung kilhan e. Jesu ijah chun namin a kahung tao e. Amen. Hapta ni Sunday ni hi kahung jao thei tapon. Nahon neina taopeh uvin kakipah in, phat hi kanei ji pon, phat jong kanei lou jeh chun Sunday ni jingkah pat a Pathen in bol dinga eideisah lekhabu ni tulai tah eiboipi sah ahin, khat chu tu jingkah chun kachai in, Pathen min kathangvah e. Alekhabu min chu ahile, Deitin Tenna, The Burning Desire. Anung lang hon najah thei uva? Najah lou le nakhun tung vo na. Kahet lou kah le ka-on na down ji hi. Hiche hi simlai chapang ho a ding ahin. Side by side in Pathen in keiman kahe nai kiti hi English toh eipao kitho. Translation kibol khat eichepi sah jingin. Hiche hi themkhat avat hiuvin, akichai dih din hijongle. Alangkhat a Pathen in sot a pat a bol dinga kalunggel a eipeh, chapang simlai ho dingin lekhabu khat sun in ti hi eipeh chu. Tu chungin kahin bolpi, kahin boipi thei in kakipah lheh jengin. English pao a kasut ahin, khonung tengle eipao a, pao jouse a eimi pao ho a dinga ban lele thei dinga hung um ding ahi. Hichea kisun chu ipi ham tile, question 40 dohna lekhabu ahin, hiche chu chapang ho dinga answer kibol peh ahin. Themkhat hin sei leng, what is the secret of success? Na, lolhinna thuguh ipi ham? How do I calculate burning desire? Deitin tenna hi iti keiman, keima dinga kakisem thei ding ham? What's mind power and how to use it? Lhohboh kiti hi, power hi iti man ding ham? Kiti ho. Chuteng le, ipi ham lekhabu lah a sim dinga phapen? Penthahna, iti kipenthah ding ham, ipi jeh a poimo ham, khamthei a kona iti kisuh-ong thei ding ham, ti ho question chom chom, tuition ngai ham, ngailou ham, ti ho gei na jaovin. Question 40 hin. Chate a dinga, copy khat khat la dinga nakiging cha, ging uvin lang, jing teng le print out dinga kana koi, kana pehdoh ding ahin. Dedication a chun. This is dedicated to Kuki-Zo students who are victims of a conflict they never created. Problems can either break you or make you stronger. Let it be the latter, kati in. Dedication a chun, icha inaoteu lekha sim ho le khangdong ho. Hiche gal amaho mona neilou hel, gal a agenthei thoh nau hin. Amaho asuhchat vai thei, suh jong asuhhat thei. Hijeh chun hiche lekhabu sim un lang, akisuhat jo chu hiuvin ti chu message ahi e. Kipa umin, Pathen jal in chai ahitan. Pathen henga neitaopeh jom un lang, hinkho tampi kisemdohna hitheina dingin neitaopeh jom ding kahin ngeh nalai e. Itaonau jal ahi, nachung uva kipa thu kahin seiyin, chukit teng le. Tuni khoin kakipah lheh jengin, kahung lut chun mi dimset jeng uvin. Thu le la hoi ven ahile, tuni khoin mi um talouvin, kihom hen hun tale kilom ahin, itam cheh cheh jeng uvin kalung alhai in. May 2023 gal kipat ti lai chun, chilai kah jong kidim jou poi, kihom hem hung jeng in, atam pen a kisim. Nikhat ni chu 50 kaval un kakipah dan dan chu. Lungmon um kasa lheh jengin. Hichun, khatvei chu Pathen in ahin sol lhagao chun aseiyin. Nikhat ni teng le chilai jouse nadim diu ahi, anti chu. Anti chun kanui aja thim in na. Aumna di tah ba jong umlou, tol ngen a kitouna lai. kan ti ahile. Hiche chu kijah phat uvin tahsan na exercise bol in, tahsan khompi, mi phabep in. Ahipoi, chulai in jong hi hung noh ding ahin. Evangelist nu in sahpeh taute, kitho taute, bol thei thei bol ute ti lunggel a hung um in. Anom a dai na na pan in. Sopipa khat jal un, ama jal in jong bin ka thangvah e. Hiche lunggel kipe chu Pathen a kon ahin, tuni kho in ka lung a hung kilang kit in, tunai cha in, ningkum chun Pathen in lhagao dang khat ahin sol kit tan. Hiche chun ipi sei am, olmo hih uvin, na taona hi lhadai hih uvin. Nangho dang dinga, na gal manchah louva hatpen ahi, masanga hin solpan asei mama chu sei kit in. Nikhat niteng le, chulai a, inchung ho gei a jong mi nahung tung tou diu, chulai na ket lou diu, atam a nahung tam diu ahi ati hi chu o. Na, Pathen min ka thangvah e. Tun min ijat in dem in, eisei seu jongle, ijat in boina um jongle, nikhat niteng le, atah in het ho diu, i dou jou lou diu, i ket lou diu ahi, Pathen min ka thangvah e in advance in. Ajeh chu ipi ham iti ahile, chulai a hung vil pau hi. Eiho dem jeh a kichai ding hile tuchan a, tua hi koima hi um talou diu chu mem. Na, imihem chihna un dem jongle, dem jou chi hilou. Ijakai bol thei, hatchungnung Pathen, Alpha le Omega chu ahi e. Hijeh a hi. Hiche Pathen chu leiset a ahung jong chun, bong in a, bong iti uvin, bong in hilou chu, gan in hi chu. Bible a eihon, lai sah phau jong le, bong in a nahung peng gan an kong ati ahi na. Hijeh a manger kiti khu, bong in jong hithei. Bong an nehna jong hithei, sakol an nehna jong hithei ahi e. Gan an kong a peng ahi in. Vannoi leiset sempa chu mihem a hung pen a chu, amun nem pen pen a hung peng chun. Leiset a thil kidang jat chom chom ahin bol in, anasa adamsah in ahile, ama thaneina hi Beelzebub thaneina manchah ahi ana tiuvin, Matthew bung 12 sim leu chun kicheh sel ding ahi. Hiti chun, khatvei jong chu, apen a pat a khomu lou khat chu ahin sudam kit tan ahile, mi chonse ahi e, ati khum kit uve. Hiti chun, Jesu chu a popular hi beh jeng in, akhang lai in. Mi 4,000, 5,000, 5,000. Numei pasal simlou a mi 5,000 jong ana vah ahi, nahet uva. Dih am u? Adih poi. Numei le chapang. Numei le chapang simlou a mi 5,000 val ahi. O, numei pasal simlou hilou ahi. Hijeh chun ka thusei phat a na ngai diu ahi. Numei le chapang simlou a mi 5,000 val avah ahi. Na. Hiche lai a chu nagel jiu vam sopite ho. Hiche lai a hi replay kasei ji hin tulai dinmun u hi Exodus. Na, replay ahin, chukit teng le New Testament jong replay hi in real time. Na, tuni khoi kei sermon bol kahilou chu, Pathen in analyzing power eipeh pa hi, athu hetsah toh, i Bible toh, a correlation bol theina pa hi Pathen in gift a eipeh a, hiche chu kahung sei ji hi bou chu. Kei pastor kahilou kakihet ahi. Na, theologian kahipon, hijongle Pathen cha kahin, Pathen lhagao kasunga chengin eihile hi, ijakai hi. Hijeh chun nahon nageldoh diu ham, nageldoh lou diu ham, khatvei chun, aging thei jouse sumit in anti tauve, anti tai. Evangelist pa, chen lang, amun mun a thu gasei in, mi jah ding kaphal poi, chi thuguh ki, thuguh thum asei chu na. Chia sei chu ipi ham, ipi avetsah am. Jesun, mi 5,000 masanga thu sei chu, iti in on ngai, ngai in ngai jongle na. Chulai chu loudspeaker umlou chu. Na, iti hintem, ipi ati mi jouse chu najah thei ham. Na, chunia chu kihe ta chu. Aging thei su off, sumit in atia chu, oi pu hichea kona peng peng hilou pi chu. Gachea, chulai khu khatvei gasap a, chulai khu gasap a, polanga jong mun ni tah in kagasam e ti chu, tamval, mi tamval behseh a. Na, seijui 12 ho chu, hitia hi ajah phah chan chan uva ding jia, relay abol ji tina ahi chu. Nahethem uva? Jesun chua sei khu, ngaitah a sei khu corner a khat dinga khat pan abana di sese a sei son. Abana di sese sei son. Na, hijeh a chu athu hi. Ajah bang bang a nasei son jiu hi. Chuchu, namat toh uvam. Na, kalungmit a kamu hi. Chu aloupina ahin. Sopite ho, kakipah e, mi jat jat in Pathen o ihetthem uva, ijat in eiblock tau jongle na, eisuboi ho le eisugenthei ho dinga tao thei dinga, Pathen lhagao eipeh uva hichea ihung u chu. Na, ajeh chu tunia hetthem lou ho jong ahetthem thotho ding ahi. Ahe masasa chu avangpha hi jeng e. Gari a jong atou masasa chu hoi hoi lai kitou a, ahung nukhah khah chu ding ji chu la na. Hinge, sopite ho. Hiche nampi uva dinga thuguh ahin, eihon isuhmang thei u thil hilou ahi e. Hijeh hin, fifth edition a ding, keiman kahe nai, akhu. Phatah in study kahin ve kit in ahile, thil kidang kahin mudoh kahin sei ding ahi. Hiche ahin, Alpha le Omega kiti Pathen lhagao hung vil pa hin, vel ijat asei, amin, kei hi Alpha le Omega, hatchungnung Pathen kahi ti hi. Ijat vei asei ham ti chu kahin thol ta chu na. Kahin vet na ahile, 39 times, Alpha le Omega. Kei Alpha le Omega kati hi 39 vei asei e. Tukum January chan chun. Chukit teng le, hatchungnung na Pathen u, ti hi, hatchungnung kiti thuchang hi, Pathen pan 677 vei amangcha e. Chulai a hung pa hin. Na, 670 vei chu hatchungnung Pathen kahi ati ahile, khatvei cha jong lhagao dang ahung challenge ngam poi. Pathen loupi hen. Kum ni val jeng hatchungnung Pathen kahi tia hin kiphong a. Chulanga ho ham koi ho loi ho ham khu hatchungnung jo hile, ahung challenge di chu o. Na, a challenge di umlou chu. Uncontested champion hita chu. Hatchungnung na Pathen u, ati ji hi e. Hatchungnung Pathen kahi jong ati lou na. Na Pathen u, eiho Pathen chu hatchungnung mong, eiho u chu hatchungnung ahi e. Pathen loupi hen. Hingjing Pathen kahi ti hi, 438 vei asei e. Na, ahing jing jeh in, tuni chan in ahung in, athutep athon ngai pon, nana mun a katundoh tokah kavilna jong kitang lou ding ahi tile kitang poi, Pathen loupi hen. Athi Pathen hile hung lou ding ahi e, hung kit talou ding ahi. Michael Van Til kiti hi Christian ta, atamjo ho hi ipen uva pat Christian hi ding ahitan, Michael Van Til kiti hi Bible a isimdoh uvin, imin phah jap jap jiuvin. Hilai a ahung in, hilai a natong e kiti kha poi. Na, Bible a vang ana toh ho chu isim nauve. Hijongle, tuni kho in, Michael Van Til kiti hi, hiche fifth edition a hi, 232 vei akimin phah e. Pathen loupi hen. Chuteng le Gabriel kiti hi, Gabriel Van Til kiti hi, ihe soh kei uvin, Mary koma gache chu Gabriel Van Til ahi e, messenger ahi e, Van Til a. Bible a thupo le in apang e ti kihe in, hettohsah dingin, Pathen in thupe dingin ahin sol jing e na, Pathen loupi hen. Bible a Gabriel in avil kiti hi, um hel hul jongle tam behseh louvin, avil ho jong tamveipi avil behseh jong kihe lou ahi, kisun lou ahi chu. Eiho hi Gabriel Van Til in tamveipi eivil tauvin. Hiche lekhabu a hin Gabriel Van Til kiti hi 181 vei akisun e. Chuteng le vanmite kiti hi la sem hon jong isa jiuvin, vanmiten toh Pathen vahchoi khom ding la ngai, vangam la ngaina in la isem jiuvin. Tunin, hiche lekhabu a hin, vanmite hi 119 vei akimin phah e, Pathen pan amin phah e. Pathen loupi hen. Christmas nia jong chun asei in, tuni kho in, mun danga ka vanmite le ka vantilte solpong kati, kei chena mun bou a che ding ahi, ati na. 25 ni mun tina Christmas kiman jing lai in nanghon, chulai muna, hiche nikho, tahsa nopsahna man louna ding uva keima kahung ahi e. Ka vanmite toh vantil ho toh nanghon keima neiho khom ahi ati e. Sopite ho, hichea hung lhagao hin, Lhagao Theng in ngailutna thucheng hi 1256 vei amin phah e. Pathen loupi hen. Hiche lhagao gilou hile ngailutna thu asei thei ding ham? Seithei mong mong intem. Vantil gilou ho hung phat u jongle kitom hen hun uvin, anom ada uvin na, akiletsah thei loi loi uvin. Hichea hung hi Pathen Lhagao mong mong ngailutna tim Lhagao ahi jeh chun, ngailutna kiti thuchang hi 1256 vei amang chai. Sopite ho, Pathen in ngailutna bouva na nam u katun ding ahi ati e. Ngailutna bouva na nam u katun ding ahi. Vel gup jen asei e, Pathen loupi hen. Sopite ho, ati ahile, ka nam miten tuni khon gel uvin, jingkah in jong kaseiyin, kasimin, kalunga hung kilangin. Iti mong mong le hiche thuchang hi ja mong mong hi Pathen in tua kisun lou jong hi ja um nalai. Kamcheng thuchang hi ja lom lom hi Pathen in eiseidoh pi tauva. Hiche hi ideh thei uva, idou thei jeng u vang hi vang chu na. Pathen thutan ni le sei ding hetlou diu ahi, mi nam mi hon. Hiche hi, chulai a, Evangelist pun by heart a asei thei ding jong hilou, Robert in jong achin pha asei thei ding jong hilou. Ngailutna thuchang chu, vantil gilou hon asei thei ding jong hilou. Thilha ten, Satan in asei thei ding jong hilou. Hiche jouse hi thuchang mal mal a hiche jong hi fourth edition hi nalai a, tua fifth edition hung kit nalai ding. Hichan geiya, notha bai koi le vang chu na. Sopite ho. Pathen hi ngailutna dim Pathen hilou hile tuni kho hi. La la hitalou ibou ve. Hijongle Pathen in asei tan, nam khat atun ding ahile, Abraham jong chu Abraham phatna jal a, Israel mite louchal jongle atun ahin. Eiho jouse nangho tahsan ho jal a na nam u katun ding ahi ti jeh in Pathen min in thangvah e. Sopite ho. Hitabanga Pathen in eivil nau hi. Pathen in einganse jal a kum ni val kahin sei hitan. Tampi hon eihethem uvin eipom uvin, tampi ho kicha dot dot uvin, tampi hon vang einot tha boi uvin. Tulang lang hi Pathen jal in atoh nopna bol ngam jong um talou in kahe e. Phadom dan in kahe tai na. Hip jep hin alai kilom e. Ajeh chu gancha lom lom kihilou hi ana. A limit chu ihet thou hinante kati hi. Ajeh chu hiche hi. Ipi ham khat vang ahi, thupi mong mong e ti vang chu koi jousen ihe uve. Sopite ho, tuni kho in i umchan ho hi i vet ahile lainat aumin. Chulai mun a hin Pathen in ana sei tan, July 28 in jong, nangho atah le lhem, atahsan le tahsan lou kahin lhendoh ding nahi, atiuve. Kikhenna kahin koi ding ahi jong ati e. Ahin keiman kana seisa ahi e. Nachung uva kakoi Jacob phattheina natu nachateu achung uva hung chang ding hi, koima hiche tobang chang umlou ding ahi, Pathen loupi hen. Nanam pumpi uva kangailutna vang dai ponte, hijeh a ihin hamham u ahi, ngailut Pathen inei jeh uvin Pathen min in thangvah uve. Ahinla nanam sung uva keiman atahsan le tahsan lou kah a lhekhenna vang kakoi ahitai, Pathen loupi hen. Hiche hi October 26, tukum a, ningkum a October 26 a sei ahin, January 30 tuchung ahung a chun, 31 ni chun. Na, phattheina jong asei kit tai na. Chua tahsan ho, nakhanggui u, akhang khang a phattheina kakoi peh tauve ti. Pathen loupi hen. Pathen ban neicha eihin puina ho hi, jan hi nilhah a pat in study kabol in ahile, thupi mong mong in sopite ho. May 2023 a kona eipui ho hi chu aban ban a guilhung ahi dan chu kicheh tah in kamu in Pathen min kathangvah e. Chuna hin sopite ho, jan hi dung thu thil lhung ho hi i vet ahile, seilou thei hipon, sei jong kasei nom pon hijongle. Themkhat Pathen in eipeh dan dan kasei nom khat aumin. Amasan Esther bung 4 chang 14 na hi gasim u hitiuve. Bible choi choi nakhut hin dom uvo, lungset tah in, mi ijat nahiuvam, Bible choi choi, na Bible hin dom uvo, Bible dom u hitiuve. Atamjon Bible choi uve, kakipah e, Pathen min thangvah in um hen. GMFDI a hung kai ho, Bible in kichoi jing jing diu ahi. Bible toh kikhen lou diu ahi. Tuni khon jong atamjon nahin choi uve. Bible thah kanei pouve. Tulai tah kathusei ngai a, kasei khel ngai la. Ngai gige hon na kihet uvin, atamjo in Bible kahin kichoi uve. Disclaimer kahin bol ngai ta chu, ajeh chu pungkah ni, pungkah ni, kei talk show kanei jongle kasei khel ngai ta, ngah gige mi um hi chu mem. Na, hijeh hin, tuni khon jong kasei in Bible kahin kichoi nauve. Tua kahin sim ding hi Bible ahi e, ana ngai uvin. Hijeh chun, bung 4 chang 14 na ahin, Esther bung 4 chang 14 na. Hitobang phat na hi na um thim le vana konin Juda te kithopi ding hunga, huhhinga um tei diu, nang vang na thi tei ding, na pa khanggui bei ding ahitai. Konija het em? Ijem itile, hitobang phat hung lhun ding jeh a, lengnu a na pan khat jong hithei ta ahi, ati. Koi kiseina toh kilou nasah uva? Na, amin iphah diu ham, iphah lou diu ham? Phah da jeng ute, henge, hepun phah da jeng ute ti. Adeh seh a hepu hi na, tu chu hin pah chau hen lang hile kiphah kati hi chu. Na, ijo atah a lhem kalhe khen ding ahi, kahin sepchil ding ahi nati lah uva chu, thil lhung pehpeh hita chu. Tahsan ho lah a jong atah a lhem, atah lah a jong chu achil dehset in lhenchil be kit nalai u. Sepchil ati chu. Lhendoh lah a jong sepchil, tua hung sese hi sepchil, sepchil lou lai na um uva mo hung kigel u bo. Nangho jouse hung tahih jongle chun kei kachangseh a ka um ding ahi, chulai muna hi. Na, ipi jeh ham? Chulai hung pa hi kalunga cheng pa hi chu. Kahinkho in pui jing pa hi, eihung vil chu, connection um hi chu mem. Nangho jouse nakichat uva, najam u jongle kei kachangseh a kadin nalai ding ahi. Na, hijeh a chu lhenchil kiti chu, chu, sepchil kiti chu. Atahsan, katahsan e tia, chulai hung phalou beh a, insah inlhang um ho jong khu, achil lou hiu chu. Na, chulai a hung jam jeh a, khulanga khu mi khat du seile on he ho jong khu achil lou ahi e. Min ijat sei jongle hung na na a chiva hi na, kei le ka Pathen, atia hung ho hi. Achil momo hi ve, chu ho jouse jeh in Pathen min kathangvah e. Hijeh chun tu chungin hepu le aloi ho chu apangchah kheh uvin. Mipi voice iti chu mipi lungdei chu atuhchah kheh uvin. Na, engbolna jong achang uve. Sopite ho. Pahcha ute kati chu. Koiban ibola PSC tunia na min phah lou ham kati chu. WhatsApp a thusei sei ho loi jong khatvei beh pahcha ute. Chukit tengle hiti chu ahin. Sopite ho. Hepu jal in Pathen kathangvah in. May laiya pat a kana sei jing ta hi, ahin. Thil hi kamu chen phat chun. Hepu chiva kituhlut a Pathen abel hi. Jan hi talk show a jong chun ei sumol pho kona na in hinla. Nikhat a hi pungkah ni bou Pathen hou kiti hi. Mihem jousen. Soma khat isim a jongle lhing nailou hi chu. Soma khat pe ho dinga jong chu 24 hours. Nikhat hi mihem in na. Nikhat hi pung ija ham? Pungkah 24 sung hi nalou ham na. Pathen in soma khat hi iha sei diu mai, iphat jong soma khat Pathen in ipeh diu chu. Niseh a hi. So, pungkah 24 lah a hi, pungkah 10 le 25 minutes hi beh hi Pathen. Na, 30 minutes beh hi Pathen in ipeh diu. Pungkah ni le keh beh Pathen ahi chu mem. Eiho pungkah ni 11 to 1 isei, ikimanchah u jong hi idem ngap nalai u hi chu mem. Thil kidang vang ahi na eiho hi. Hiche chu hin kasei jingin, gal kipat ti lai, gal hat lai jong chun, ima jouse. Chiva konin akimu thei in, Pathen natoh hi. Lhagao natoh hi, kihe chet chet jeng a hung kiphong chet jengin. Aning kasei leu hen, ni thum jong isei chai lou diu hin. Ana hethem jeng u lang kaseisa jong tampi umin. Hepu chulai a deal suh a Pathen abel hi. Dimapur a Hebron camp a humpi bahkai banga peng leiloi sanga nasa jo hi kana ti hi chu. Tuni khoin hepu ana dammo in MRI hong kilai in angong atha chau in achi jongle Pathen achi thei poi. Ka pan alheh jengin hepu hi ken adih ta chu in a khatvei gavil ding kagot a khatvei phone kabol le phone switch off meeting a na jao. Hepu hi kavil kha nailou chu. Ipi hile, chulai kahung hi ken mihem kaboipi hilou chu. Mi maipa kahol ahipoi, evangelist teni maipa hol jong kahipoi. Ka Pathen in chulai a gading ti pah pah le, chulai mun hi ti jeh a kahung ahi. Na, nangho jouse namin u kahet lou hi bou chu atam jo. Chuvang um sese hi mi 30 kal val jong namin u kahet lou ding. 1000 ilhin dih chat diu hi. Hiche chu hi bou kiboipi chu Pathen kiboipi hi na. Hepu jeng jong hi keini hi sun le jan a kihou uva kivilvil na hi sao le hilou hel hi. Pathen toh keini kikah bou kaboipi uva, aman atoh ding akitoh, ken katoh ding kakitoh. Kaphat ong kah a, chilai kahung ji. Hiche chu hi, nangho jouse natoh ding na neglect lou piu chu, phat ong kah a Pathen ipeh u hi chu na. Hepu anatna thungchang thu hi kagel jin ahi ahile. Pathen in jong asei tan. Hiche hatlouna hi ken kapeh ahi. Na. Polanga che ding go a hepu che hih in kana ponte, cervical myelopathy hi na. Che jongle chun hepu kana lou ding hi, operation bol a pha ding ahipoi kati peh WhatsApp a. A report ho che tho ding. Hiche chun jan hin jong Reverend Doctor Seiboi toh kakihou lhonin. Thil umdan kasei lhonin, Pathen loupina kasei lhon le kasei chai sei lhon poi. Anop lheh jengin. Hepu chungchang jong kasei uvin, hepu hi anatna hi. Ken kana sei jing ahin. Theological College hi jai nei uvin, Bible scholar in ahi jai nei uvin, khat beh hung uvin lang kahet them lou thil tampi nei hilchen uvin katia, kana pen pen ji chu, Pathen in Reverend Doctor Seiboi eipeh uve, Pathen min kathangvah e. Aman ijakai kagel pha kalval val nan sei jin, hepu natna jong khu Pathen apeh ahin, chilai sei tan Pathen in, anatna hi ken kapeh ahi e. Damthei tah in koi leng, ama hatna kisong ding ahi, kei son jou lou ding ahi ti. Na. First Corinthian a khu ipi kisun am, Pathen in aseina khu. My grace is sufficient for you, hepu a din ga simpeh ing kati. Ajeh chu ipi kiseina ham ti chu. Ihet uva, kangailutna hi abukim sel e. Na, hepu, chea hi Pathen in hitia asei hi. First Corinth, Second Corinth joh hi, bung 12 na, chang 9 chang 10. Hepu, Second Corinthians chapter 12, verses 9 and 10. This is for you. Nanga ding ahi. My grace is sufficient for you. For my power is made perfect in weakness. Na, Paul in asei chu, atahsa natna alhahsam phat le alhagao hinkho hatna pa, Pathen atahsan jou pa asei nai chu. Chuchu kasei lhonin, Reverend pun jong, ken kasei, kakihou lhonin le, Pathen in leng ding le lamkai khat dinga la alhendoh kit, veise dehduh a koi khuipi atin ham kati lhon chu. Kei question chu na hepu. Mi na chu, hat hen lang ha le kigel hi chu na. Ahivanga Reverend pun ipi sei am tia ahile, Pathen in phan ti nikho teng le aphat lhun phat le anatna jong alahdoh jeng ding ahi bouve. Ati e, Pathen loupi hen. Ajeh neiya apohsah ahi bouve, ati hi. Na, ijakai pol thei Pathen inei uve. Pathen min in thangvah uve. Tuni khon i Bible chang simna uva chu ipi het uvam? Tuni kho a hi, ken jong inu chu nasatah a kakineppi ahin hijongle tu chung chun. Hiti chun, igel lou lam tah in, popular government ahung kiform tan, eiho langa jong mi thum ijao uvin. Chuna hin, kagel in lunggel jat chom chom eikipe in, lenginpi a na um vanga, hoidoh chom dinga nakigel ham, ti question aumin. Ahivanga, keia dinga message hung chu thil dang ahipon, ama le Pathen kikah, Pathen le ama kikah, ijakai hi Pathen in, tuni khoa kahet ding khat chu, ihet diu khat chu, anukhahna jong chun Pathen in asei tan, eihung vil nukhah in jong. Nangho hi, veuvin mi hampha nahiuve. Tu January 31 nia. Na. Veuvin mi hampha nahiuve. Hiche tahsa lungput le lunggel ho jeh in sudai hiuvin. Ilunggimna ho asei hi na. Ajeh chu nabel u napau keima hi. Kikhel ngailou hatchungnung na Pathen u keima kahi bouve. Pathen loupi hen. Tunia ibel pau hi kamcheng ahi na. Aman hitin aseiyin. Tunia nabel pau hi kikhel ngailou hatchungnung na Pathen u keima kahi bouve. Keima kaumpi nau jong dai pontin, Pathen in kaumpi nau jong dai lou ding ati hi, Pathen loupi hen. Kalhonpi nau jong dai chom deh pontin. Keiman kavilna jong tang ponte, Pathen loupi hen. Pathen lhonpi ihi jeh uva, sopite ho, tuni khon mi tampi lungleng uva in, ipi jeh a hiche pa khu hiche nu khu hitia chat lou ham iti jongle, ilunggil uva na, lungmonna inei uve. Nalung mong lou ham? Mong a mo? Kalung among thotho iti sesen khut hin dom uvo. Iti dana popular government kiform ta nangho nalung mong nalai ham? Ha? Nabol thu du ham? Ahipoi na, lungmonna kiti hi mihem bol thu thei hipoi, Pathen lungsim a ikhum peh u ahi, Pathen loupi hen. Pathen in asei e, ipi jeh a eiho ilungmong u ham, Cherub vantil ho natahsan ho kaumpi e iti jeh a ilungmong u ahi, ihet lou vang uva hi. Eilhonpi um ahi e. Chuchung chon a chun, Pathen in, kalhonpi jing ding nahiuve, kalhonpi nau jong daichom deh lou ding ahi. Ipi thilsoh jongle Pathen in eilhonpi u ahi chu. Hijeh a ilung u mong ahi. Tuni kho in, achat val le, apha hi e itiu jongle, Pathen in ijakai ahesoh kei in, iphatna ding uva thil ahin heitoh thotho ding ahi. Ipi jeh inem itile, hiche Bible a kisun e. Tuni khoa hi na um thim le, na, vana konin, Juda te kithopi ding hunga, huhhinga um tei diu ahi, ati chu. Chikha hi la dong te na, ken ka ngainom chi chu chu o. Ima, not thah bin bol jong leu hen, Pathen vana kona hung kumlha a, Israel te ahuhdoh thotho ding chu Mordecai in Esther ahou nai chu, lengnu Esther. Na, ipi jeh a ahou ham, ipi jeh a asei thei ham, ipi jeh a asei ngam ham. Na, Exodus a kisun chu. Exodus chapter 3, verse, bung 3-na ga sim ute. Chang 7-na Bible veuvin lang, Exodus bung 3 chang 7-na hin. Hichun Pakaiyin, Egypt gamsunga kamite engsetah a abol u kamun, toh vaipote bolsetna a kona huhdoh ngaicha akao kajatai. Ahesoh gentheinau kahesoh tai. Verse 8-na chu. Hijeh a chu Egypt te mite khut a kona amaho huhdoh dia hung kumlha kahin. Najah thei uva? Nahet uva? Mordecai in lengnu koma ipi asei em? Nang um thim be jongle chun, Hebrew mite huhdoh dinga chu vana kona panpina hung ding ahi ti chu. Na, Pathen loupi hen. Na mattoh thei uva? Athuchang man akibang e. Chua hin Pathen in, hijeh a chu Egypt mite khut a kona amaho huhdoh dia hung kumlha kahi. Vana kona Sinai mol a hamboh lah a chu Pathen hung kumlha, Moses toh kihou hon ahi chu. Okay. A result chu ipi em? Pathen in bel ding neilou Hebrew mite. Na. Bel ding nei talou, phin jong kiphin ngam lou, lengpa Pharaoh in bol in ati tia nopbada bol te chu Pathen kidang tah in ahuhdoh e, Pathen loupi hen. Hiche dinmun a kikoi uvin sopite ho, tuni kho in. I Pathen u kikhel ngailou Pathen. Dih am o? Bible a kisun in January 31 ni ahung jong chun hitin asei e. Verse 99 na chun. Ajeh chu keima kikhel ti neilou khangson, khangson chana. Na ja uva? Khang 1000 a, akitepna koi jing. Heimil lou hatchungnung na Pathen u Alpha le Omega, keima kahi bouve. Keima natu jing uving ting, kakhut ban jet lama, nakaihoi jing nauvinge. Pathen kamchang ahi. Pathen loupi hen. Akikhel poi. Tuni dinmun u hi, chilai khanga Israel te kibolna toh akikhetna umpoi. Sopite ho. Abana jong chu Pathen in aseiyin, bung 4, bung 5 langa jong chun. Israel ten atahsan un, bung 4 chang 31 a, min engsetah a abolset nau amu jal uva, avil uva, Pakai hung ahi ajahdoh phat un, bohkhup in chibai aboh tauve. Sopite ho, inam pumpi in ibol diu vat khat um hi chu mem. Hiche bouseh hi vat ahi, adang avat poi. Na, eihon tunia isei sei jeng u hi chu, eideh hon eideh deh jing nalai u, ahivanga, ol ol a in hetthem u, a in hetthem cheh cheh diu. Bol thei chan a bol diu, tulai a tumuna, nam lamkai ho in lang, MLA in lang koi hijongle, Pathen sanga amaho chihna, kisong ho jong bol thei thei a bol diu. Achaina teng le, ima jouse bol chai phat teng le, upai umpoi tia, chilai hi, Israel ten atahsan un. Min engsetah a abolset nau, amu jal uva, avil uva, Pakai hung ahi. Na, avil uva Pakai hung hi, eiho tungdoh dinga Pakai hung hi tuni kho in. Pathen loupi hen. Chuchu i pom them teng ule, ipi abol am Pathen in? Ipi ti ahuhdoh am? Adah acham louva, kibol ngal lou le Egypt lengpan nalhadoh lou diu kahe nai, Pathen loupi hen. Promise hi chu mem. Pathen in, tuni kho eiho hatna a, i lungtup u kilamdoh lou diu kichehsel hita chu. Pathen adah cham louva mi bol jeh het chu na. A proof ipi te pe ta am? Avel vel in kasei tan, ka nam mite ho. May tarik 5 kum 2024 nin, gel lien tah tah in phai sunga sep e. Gel kg 1 val leu le val len in jong car ho asep se uve. Sum tampi aleu. Aleu uve phai sunga ho na. Ateng le May mama date 28 ni chun go ajuin, nikhat chomcha aju maimai jongle, akhopiu chu hapta ni lang tui in achuh chu. Pathen loupi hen. Pathen in sign, signal eipeu chu. Chikhal vala jong natna jat jat eihon hetphah lou ana to hita chu. Hiche chu hi Pathen in formula eiho dinga eikoi peu chu. Jan hi ka talk show jong chun, amaho gabulu a gakap chai a, ahilou le koiham khat gakap chai a, eihon idei u kivaihomna chu imu diu ahipoi, Pathen in plan anei. Chuchu hi kasei. Tuni kho idinpiu, eituh jing u Pathen ahi. Hichea asei tobang chun Pathen in, kaban thahat kajet a, Pharaoh lengpa kasuhgim a, ahin lhadoh lou ngal le, aman nangho achamin lhadoh ponte, tin amabana jong Moses koma ana sei. Ajeh chu Moses kilhaset ji chu, Pathen henga kiphin ji chu, ipi la bola keini solam avel vel a Pathen toh kihou hi chu. Sinai mol a chu Moses avel vel a che hi bou chu sopite ho. Dihche le chu Pathen na vel le chu Pathen toh kihou hou jeng hi chu, kihou hou jeng on prize vet a kiphin kiphin jeng. Ajeh chu Israel miten, Hebrew miten ana mo tahsan pai hilou chu. Ama dehset chu kaga gel a hile, hepu kum 5 beh lut ding te kati chu. Ahet themna ding uva. Chulai a YouTube umlou hi ana. WhatsApp umlou, YouTube umlou. Amun mun a che ding, aveng veng a che ding, asei ding. Asei le asei sona haimil kit ji nalai diu na. Alou alou chal kit nalai u, kihehse ji kit nalai u. Na, panpi thei hilou piu chu. Anam angailut a, lengchapa kihi sanga Hebrew bung 11na chu isim a hile. Lengchapa hi a, Pharaoh lengnu chapa hi a nomsa tah a um ding, dalha ngamin, dalha in ama mite a dingin akipedoh in. Exodus a chun ivet a hile, mi khat jong ana that e, anam angailut jal in. Ami huhpa mama ho loi chun ama chu jail a le khum got u hi chu. Tunin Doctor Hegin chiva kapeng peng in ahile, kathuguh jouse jong. Eipao a phone in Meitei pao na ledoh uvin ipi veu na sei uvin na, phai sung lah jong kei hi. Jo tia in ajo loi jong ana um ahi, aning a kakisei da hen. Israel te toh kikhe pouve, akilungneo deh poi. Ajeh chu Pathen in eidinpi, eiumpi ati akihe chen e. Hiche dinmun ahi sopite ho tuni kho hi. Lungneo thei hi pouve. Vana konin Pathen hung kumlha in, ahin pui kit tan, ipi ti tam, Israel, Pharaoh in ahin it kit tan, ahin soldoh phat dingin jong, asepai ho athem pen pen, asol uvin. Sakol kangtalai ho toh. Adel pha thei mong mong pouvin. Ivet a hile chulai muna meibol mangcha a Pathen in. Hui le go, Michael chu. Hui le go le meibol a kitumin Israel te chu ana veng e. Na, chulai in chu Michael vantil kiminpha ahi. Ahung pot kon uvin, melmate achaina penpen a got chu ipi ham, nahet uvam, gotna peh ho lah a, anukhah penpen chu. Achapa, peng masa penpen jouse, na, gan thisan kinunat louna mun jouse a chun athi tauve. Koi tha ham, koi na thisah ham. Na, Bible a kisun chu. Mi sumang vantil. Eihon ihet tau chu. Na, polanga um, chulai a hung khalou ho, ahelou tampi um diu chu. Ken jong chiva kakijil doh tu chu, Bible study kabol a kona. Michael vantil in, abul a kahin doh uva chu, ningkum kum masa lai a chu. Michael vantil e he, natiu chu. Pharaoh chu, Egyptian sap pathat ho te that chu Michael Vantil in ati chu Bible a khu mi sugam vantil ati chu. Na, chulai a ahung masa teni nunga hung pa chun kei mi sugam vantil kahi ati chu. Na, China gam a Pathen lah a hat pen kahi, kei mi sugam vantil, Slayer Angel kahi in. Min, mi katha le asang asang a katha bou ve, mi 20 30 a that a kipa ho kahi poi ti chu. Hiche vantil mama chu ti ahi e, ti leng asei vale nei ti mai thei u. Ahi poi ti thei ding na um deh lou diu ahi e. Ajeh chu mo ti thei lou, lhagao ahi uvin na. Chuchu hin, Michael jong ahung tan, na gal u kasat peh uve, ngahbun kasat peh uve, frontline a, ati ahile. Na, eihon ipi sei u. Bible a kisunsah chu mem. Israel te phathei lou a koipa chu Michael vantil hi kisun chu. Exodus a sim tau. Phatah. Michael vantil chu amasang uva akiting ide ne ti chu. Del phathei louvin anung uva a guard abol chu. Chu keu hilouvin, Israel te chu beidong tauve, in phat ni mong mong phat uvin twipi san in la amasang langa, anung langa la melmaten. Melmate chun, huipi in tinong in aum den tauve, phathei pouve, abeidong tauve. Chua panpina chu hoiya hung kon am? Vana kona hung kon kit ta. Na, Pathen loupi hen na. Hijeh chun vana kona thu hung lhunga Moses koma na tenggol in twipi san sat in. Athusim ihet sauve. Hichu jouse Mordecai in ahet jeh a kasei e, Mordecai thu a hung lut diu ahi bouve. Amo sei sei poi. Phat chesa ho gel lou. Na. Chuchu hin tin, ahung kit ahile ipi tam. Ahung uvin, ahung uvin, Rephidim phaijang ahung lhung tauve, gamthip gam a. Gamgo gam a, neh le chah umlou, ahivanga Pathen manna a kum 40 avah lhung kei u. Mordecai soul group a jong chun kasei tan tunai chai in. Na, Deuteronomy bung 25, chang 5 na khun sim leu chun na, Deuteronomy. Danbu nina. Ipi sei am. Avan u jong chulou. Akeng chot u jong chulou hi chu. Hepu. Israel te chu kum 40 sunga hi trading umlou chu. Koima nam toh trade umlou hi chu. Lou jong alho man lou u, athil um dan chu. Lou jong lho man lou u, gamthip gam koima toh kihe lou. Kijoh a, van joh a, kikhel tona trade, business jong um thei lou. Ahivanga avan u chu Pathen in achulsah lou chu, van kikhel lou ahi tiu chu. Akengkoh jong, kum 5 pa kengkoh chu, alet dungjuia kengkoh jong khang tina hi chu. Kidang hi chu. Na, nanuijat chu na, Deuteronomy bung 25 chang 5 na chu kisun hi chu. Akengkoh jong chul lou ati chu. Avan u jong chul lou. Akengkoh jong neo thei lou, khantho. Hitobang Pathen inei uve, Pathen loupi hen. Vana konin manna in, na, Psalm number 78 na chu veleu chun, Psalm number 78 na chu, van manna, vantil ho an in kavah e, ati chu. Manna kiti khu, vantil ho an. Sei sei le hen, ka topic a kona i vang vang diu ahitai. Anom ve sei sei ngin na. I Pathen u hi loupi val. Manna kiti khu, vitamin lhingset, vitamin C jong jao, protein jong jao, abona jao. Na, protein alhahsam phat le, vacha ho athot ji kit nalai. Hitobang Pathen inei uve, lungneo pou te na Pathen. Hiche Pathen chu kikhel ngailou, hiche va hung vil pa hi jeh a ana toh ho isei chu nom hi chu mem. Ajeh chu eiho dinga jong eitoh peh jeh uva chu kisei chim theilou hi chu. Pathen loupi hen. Chuchu hin, tuni kho in, hiche Pathen vilna le purpose le plan hi, chulai a, phai sunga cheng mihem a jong eimu lou ho toh chengkhom dinga Pathen eidei lou hitai ti hi kanam miten ihet u ngai kati hi. Eiho tungdoh dinga Pathen hiche lai muna hung ahitai ti kasei nom ahi. Chuna hetlou ahile minister nahi jongle lengnu banga chu Pathen hon najah lou ahile, nahansan jou lou ding ahi chu. Tunin i fail tauve, sopite ho. Lengnu khat a fail tai. Hijongle avaigei poi. Pathen in ijakai in heitoh thotho ding ahi. Hinlah, Esther lengnu vang a fail poi. Kathi le thi tang katin, cheng katin. Lengpa Xerxes koma galut ing katin. Permission bei a, aman eikou lou le kiche theilou ahi, hijongle kanam mite a dingin keima tah cheng katin, kathi jongle kathi ding jante ati chu. Pathen loupi hen. Hiche ibola isei ngam lou ham, kanam mite ho? Ajeh chu Pathen vilna le purpose hi inot thap jeh uva imaidap u ahi chu. Eiving pal hi, ipi jeh a hi tuni kho GMFDI, GMFDI kihou hilou pi chu. Houbung jong hilou pi chu, houbung kiphut go jong hilou pi chu. Evangelist teni kihou jong hilou pi chu mem. Nam ngailut jeh le Pathen eitungdoh thei u pau hiche va ahung tai ti kihet jeh a kipang ahi. Isei jiuvin, ipi lhagao in, Bible a, hiche nikho phat le, anikho time, Ahung ding nikho a fix ngai am tin jong isei lep lep jeng uvin. Ima jouse Bible a um e sopite ho. Israel te gamthip twipi san in galkai tauvin, akiphin phin kit uvin, ijakai abol phat u chun, Pathen asulunghang tauve. Moses chu sugenthei behseh uva, Moses jong chu kiphin kit ta chu. Achuti ahile kei, hiche mihem ho kimusah dinga, koi kahi kahung kivetsah diu e, kiphin phin uva ahile, atia. Mount Sinai mun alhun uva chu, ni thum ni le, on the third day. Chilai mol a kahung ding, achom lam tah in seiyin kate. Na mipi ho chu, tuni kisutheng uvin tin, jing jong kisutheng uvin tin, thaini jingkah teng le, hiche lekhabu a thaini jingkah teng le ti chu. Eima version a, English pao on the third day. Jan hi ka talk show a chun kasei ahile mi khat in, Doctor pu na, na ma don don in, ahilou lou sei hin, ni sagi ahi e, tin kei jong kasei kei ham kati. Jan la chu Bible kathah hon le. Third day hi kadih nai. Na. Hiche a chu kidem jeng ahi bou ve. Kholchen louva. Na. Ni sagi ahi bou ve, hoi la a chu ni thum ahi nati ham. On the third day. Ani kho tep chu na. Pathen chu vang pha le, ni thum jou phat le, ni li jou phat le, pung hija le ati chu. Bible a um hi chu. Ve tau. Exodus bung 19. Bung 19 na khu. Kichehsel a, na von sop theng uvin. Hiche Sinai mol bul a hin thouget in. Hiche kal hung kal be dau hen. Nang toh Aaron bou na hung kal tou diu. Koi tabang hung kal tou mai le thi diu ahi. Meibol, meikong ging jeju a hung le, mipi hon ve ngam talou chu. Pathen chu thupi vang. Pathen loupi hen. Tuni khon hitabang a jong chu hung thei hi. Mi pengthah khat tahsa sunga ahin manchahna jeng jong chu thilha ahi iti thei uva ahile, meikong in hung tale ijam mang lou diu ham. Songchang hin mang tang le, thilha ahi ti lou diu ham. Anai ngam jong i um lou diu, chua mei hung kong tale ijam diu chu mem. Pathen mi pengthah sa, aneo a pat a ahin vetkol a. Ami man jeng a jong isei lep lep nau hile na, ipi ti mong mong diu ham. Luka Bible in asei tah khu la, akisei jouse, akale, akale in, John jong chu, achutin kei jong kasei jouse, akale in neiseipeh uve tia Jesu in mipi ho pho chu mem. Hiti bang hinkho chu iman u ahi. Apha poi, sopite ho. Aphat phat in ahin poi. Hijeh chun, timing Pathen a fix in, min ahin sei kit phat le, Mount Sinai mol chu sim uvin ati diu chu. Exodus bung 19 na khu sim leu chun. Aphat thaini jingkah le ati chu. Tulai phang hile, 9 AM le kahung ding ati mai thei chu. Chulai chu, eiho tabang a phat simna nei nailou piu chu. Pathen hi akibang ahi sopite ho. Lungdong poute, tuni kho hi. Bible chu chom koi ta diu te, Bible isim soh kei un. Kho khat a, houbung sagi get inei uvin, Sangaikot a in 150, kalhing ham ham uvin, houin get kakitun uve. Khut beng ute. Houbung jouse chun kadih soh kei ati uve. Bible khat kachoi uve. Sopite ho, Bible a um ngen ijui u ahi. Tuni kho a tao jong hi Bible a um val val, tua kathusei jong chu khat um ta, anina a. Mi hijat jat Pathen hou a taokhomna mun hi Satan in abol thei thei lou pi chu, Bible a kisun lou pi chu. Bible a kisun chu ipi ham tile, Jesu Christa athi jou a, athodoh a kona chu ipi thupeh anei am, ni 50 sung vahdoh hiuvin. Van gam akal jou a chu, Pentecost Day tiu chu na. Ni 50 sung chu mun khat a umkhom uvin. Dih am? Bible a Pathen houkhomna sot penpen, mun khat a houkhomna sot penpen chu Pentecost anga nau hi chu chu. Ni 50 chu umkhom uva. Hitia chu Pathen lhagao ana ngau ahi. Tuni kho hin, ni ijat hitam itao khom u hi. 893 hi chu tuni hi. 9 ilhin didi ta. Na, hiche Pathen lhagao puihoina hi jeh a kium thei hi. Bible a um e. Bible a mun khat a umkhom a, taokhom a, ni tampi taokhom umkhom kiti chu Pentecost anga nauva khu um soh ahitai. Bible toh kitoh e. Ahile Satan houin mi hijat kikhom khom e ti chu Bible a um kha am, aum kha poi. Satan in houin sunga jeng a jong Sunday school kakai mong mong uva houin a kei Pathen ni houin kakai louna ajeh um ahi. Sunday school ila jiuvin, Pathen hou nikhom a jong alulhu di kitet jiuve. Kakom le Sunday school subject la pa jong lulhu di ti ji. Stage a jong chu. Satan in eimanchah dan u chu. Na, taona iman lou vai ho chihna kipu le, houin a Pathen hou kiti mong mong chu Pathen ajah da ijeh a chu, imut sona lhagao eipeh u chu mem. Chulai koi ham alulhu, koima umlou pi chu mem. Na. Chuchu hi, Khat le ni lhung vang atamjo nop isah u chu. Pathen Lhagao in umpi jal u hi. Pathen loupi hen. Chuchu hin, Amalekites ten Rephidim phaijang ahung lhun phat u chun, Amalekites holoi chun, nam lentah hitau chu, ahung bulu kit tau chu. Ngahmun ahung kisah uva attack ding ahung phat uva hi, Moses jong lungdong a, Israel te jong lungdong ta, amanchah ima neilou, hijeh a chu. Joshua koma, na galsat mi ho kipui in, kei le Aaron le Hur, hiche mol chunga khun hung ding katin, ken khut kajah ding, nang na gal nasat ding. Na, ipi ti ham het tau chu na. Khut adop phat phat ahile, Israel te hat jiji. Science in explain bol goi na bol thei ding ham? Kibol thei lou hi chu men. Ale tuni khoa taona kimang hi, aphachom poi nati diu ham? Na, khutdop maimai jong bai hilou chu, chua tao hi thil bai hilou hi chu men. Chulai a mi hijat tao khom jong niseh a tao hi, nampi ten, tuni khoa hi. Chulai taona muna stage a ding ho, U Thanglal holoi jong hi, pah hia op ti phat u ta chu. U Nei holoi, evangelist holoi. Khat veve chu pah sa tang vo. Na, Rephidim phaijang a Amalekites kiti ho chu, chulai gam a chu, khang a chu, nam len nam hat ahiuvin. Panmun det neilou, gamthip gam a, manchah jong neilou holoi chu bulu khum lon khum dia got uva chu. Moses in akhut atun a, Pathen atahsan a, akhut adop ahile, mu theilou vantil hon gal asat peh chu. Pathen loupi hen. June 2023 chun frontline, Sugnu frontline hi avel vel in, mei a konin attack ahin bol uvin. Jan khat chu phone ahung tan. Chulai attack um di pha pha le Pathen in lhagao ahin sol jiji chu. Na, leiset thu sei ding lhagao. A Pathen teu ahin man chom a ahin sol jiji chu. Chulai ahung uvin, chulai hung in, chulai hung uvin ti jiji chu. Jan khat jong hi aboi ding ahet jeh chun lhagao vilna hung um tan. Kei jong eikouvin kahung uvin, June lha in kahe in, Sugnu kichai ta. Langching jouse kichai nung ahi. Hoipun nahet nalai di bang ham. Phone ahung tan, chuvai keiho, lhagao toh chun kakihou uvin. Ahung pan tan, ahung jat ho jong kei jong eiseipeh uvin. Frontline a post a commander pa khat ahin phone in. Tuni lha vang, anasa mong mong ve kadin jou lou diu tai, ati ta. Nei taopeh uvin. Kya, atam mong mong ve ati chu. Ding jou ding kahi bouve, ati ta chu. Hia chu lhagao chun ipi sei am? Evangelist pa koma chu. Post jousea kon in a phone bolsah uvin lang. Sepai, nam sepai jouse, golhang jouse chu a camp mun mun a kihol khom u hen. Um khom soh kei un. Chua kon chun phone hin bol u hen lang. Evangelist pu in, khut ajah ding taona man peh ding. Pathen loupi hen. Chua chu ken kami hetpa ka phone, ka koma ten khat khat a phone u. Mi gup lang kahi uvin, post gup chu ka phone uvin, phone hi loudspeaker a ka koi u. Ichai naote chu chang khut kitoh toh vai nga diu. Chua chu, oipu in, akhut alhana ataopeh ta chu. Ataopeh jou a chu ipi sei tam, lhagao chu. Na Pathen un, ataona asang tai. Amen. Pathen in, keihon kagel dan uva chu, na melmateu. Ai khat. Sugnu kihal di jan, May 27 jan a vang chu, gari 60 langa Lamka hung attack ding ahung uva chu. Chulai jong chi mama chu, lhagao mama chu hin sol a. Ahung jat, gari hung jat jong asei. Akigon dan jong asei. Chua kitao kikap jeng ahi. Ahi chu kasei hi jeng in keiho tao jeh ahi natiu uva ahile. Jan hi dung jong chun mi khat in langa khun asei. Chi jan chu kaloi ho toh katao khom uve kati jat dan dan u chu tia tao mi khat jong asei. Itao soh kei u chu sopite ho. Keiho tao jeh ahi kati lou pi chu. Chua incident ka witness u kasei hin na. Oipu German jong uvin, oipu jong ka jeng u ta chu pa him lou. Jia hi, pung 8 makhai don ahi. Pathen in nataona asang tan, na melmateu kichatna lhagao apeuvin, akinungle tauve ti. Pathen loupi hen. Akinungle uvin hinla. Chi pet pet chun, chulai a. Nemul sao ho kiphone in, tulai hi phone thusei jong a, aha, geldoh jiuvin kiseidoh dan tin. Chulai a, Kwangtala cheng ho khu, khat a kiphone in aman, gari khat vang akeu in achi e. Adang se vang kinungtol tauve adih nai ati. Gari a chu mi 20 vel tou in, hoiya um ham. Tichun hoipu German in mi ho a phone in, a chapang ho, chilai, chilai don a hung sohdoh diu ahi, chi koma khun ana pan diu, chi khu, chi khu diu tiu. Ken a gamla kihelou, ama chun by heart soh kei. Chilanga hung vam, koima um poi sir, ati le, nung langa pat a hung thei u ahi, chilang khun na pang uvo, khosung chu dalha uvin, dang chu na pang uvin. Ti ho chu athusei, ka melchih hi, kihou nau chu. Jongle, kichatna lhagao vin anung sol tauve. June a nilhah a chu, chea chu answer chu ipi ham tile, na Pathen un achoi choi u amanchah ding ahi. Na hoipu asei chu na, chea chu kichatna lhagao hitalou chu answer chu. Achoi choi na Pathen u amanchah ding, ding jou diu ahi ti chu. Pathen loupi hen. May 28 jan a jong chu suknu kichai ta, jingkah lama, jan langa chu songgel leisan a hin phuh keh got u ta chu. Gollhang hon ahin phone tau. Heu gini kati diu tam. Bom a bom chu. Ahi ti jeng e. Ka um um nalai jong ahin khen kha jin. Koima vang kakitong kha nai pouvin kalung aneo tai. Hinkho hi khoh jo hilou ham. Ka in dalhah jing uva pha hilou ham, khonunga le gam thu chu le boipi uva pha ham tian phone ta chu. Chea chu Pathen in lhagao vilna. 27 nia jong eisol peh uva. Pung 9, chuchu athusim kaseisa ahin na, akinungle un chun, pung 10 lang chan, pung kah thum val lhagao chun eiumpiu ahive. Tun, thal nangho langa hung leng ding sese, nangho langa thal nga sese chu, suknu langa nga tai, ati ta chu. Pung 10 a. Amen hilou. Gal kichai nailou. Suknu langa hon hepha nailou. Langching hon hepha nailou. Kaseipeh tho, pung 11 a. Nangho langa meichang hung, meithal nga sese chu, akinungle uvin, meithal sese chun, suknu lang joh nga tai ti chu. Imiteu chu chiva kile uva, kichol louva, lhei pai pai u tina ahi chu. Hethem uva. Meithal tam dan dan chu, na gam, chi gam a um, na mi jat u toh, meithal nei jat u kibang e tina lai hi chu. Ding jou pouvin te koudoh jeng uvin ati chu. Na, phone a kibol le mon ima ti ponte, tuni lai jong haosa pon ima ti lou ding ahi ti e tina lai chu. Kahet ho ka phone chu pung 10 makhai, pung 11 lah na. Hijeh chun pung 12 don a light hung mit ta. Nidang a mit kham kati le mit talou, songgel langa post ho loi nei phone tau. Suknu jouse light amit ding heu, ipi tu tam ati. Nidang a mit kham ti le amit poi. 30 minutes. Hichea chu hung kikhangdoh uva ka paneo te Langching hon ka phone a. Ama chun. Tahbeh hitam he boi an tin tin. Hinge, hepa kati. Enge, duty langa kache tauve. Ati uva. Jan khanga chu duty post che uva. Kiging man ham ham oi vanga vai gei ta chu. Na, hiche lhagao chun ache kona chu jing nilhah jongle kahung kit ding ahi, pung 6 chet le, atia pung 6 chet a hung a. Tia chu eiumpi kit uva, kijom a ni ni hung a. Songgel jong chu, ipi asei tam, kahung lhun kit ding ta chu, lamkai paun, ahaosa pa chapa un. Heu hin dalha jeng tang kati, ati ta chu. Ati ahile, lhagao chun. Eitahsan uva ahile, na Pathen un, eitahsan uva ahile kadinpi ding u ahi. Hinla eitahsan alhom thei jeng e. Ati, ati ta chu. Ati ahile, loudspeaker a kangaisai chu. Lamkai pa chu, adih mong mong e heu, koiman hiche lai lhagao thuphon hi atahsan poi. Hijongle tua hi katahsan diu, kadin diu ahi ati ta chu, decision ala. Kadalhah lou diu ahi ati. Pathen loupi hen. Hiche jeh a hi tuni kho a hi frontline chu bitna lai hi chu. Chuti hile, lailoi phai jouse jong itin dou deh lou diu chu. Songgel a kichai le kichai ta chu. Chu jouse isuhmil thei hilou chu sopite ho. Chuva taona kimang hi credit kila ahipon, Pathen asei kijui a kibol ahin, aga akimu e. Apet pet in answer akimu e. Natahsan ding ham, natahsan lou ding ham. Tahsan ute sopite ho. Na, hijeh hin, tuni kho a hi, ipi bol diu tam. Sopite ho. Chulai Pathen vilna hi, hethem in hol leu hen, iti mitmo behseh lou diu ahi. Tun MLA khat thu isei tauvin, anina chun ipi sei tam. Tipaimukh MLA pan, tu jingkah news a chun, kasimdoh in. Hitin asei in, thuphon a, ahung kiphonna khat. Boina jou a, athusei apatna hin. Media thu hin secret ahipoi na. Hitin asun in, tu jingkah news a chun veleu chun um ding ahin. Keiho kanop jeh uva, popular government a jao kahipouvin. Popular government a kajao hi, chamna ding lampi khola kajao ahiuve. Chia umlouva, a table umlouva, isei toh louva ahile, igenthei jom jom ding u. IDP ho, in le lou kihal ho, gentheina hi. Kibe, kibe ding. Hiche hi, hiche a hi, government i form ahile, chuteng le, asunga kona chu, i form jou teng le, chamna thu kisei thei bep dingin. Hitia hi government umlou a, i kihoukhuh theilou uva ahile, chamna chu um theilou ding ahi. Chujeh a hi government form a kajao ahi tia chu thuphon anei chu. Hiche boina, kiphin ho lah a jong kei constituency mi koima umpoi, ti toh asei tha chu. Hichea chu ipi a kalungthim a hung um? Samson thusim kalunga hung kit chu. Na, Samson thusim hi iti hung um tia ahile, Judges mama, bung 13 apat 16 chan khu Samson thusim kisun ahi. Samson chu Nazirite, asam kitan lou ding, aneo apat. Pathen in Philistine government a kona anam mite asohchan nau huhdoh dinga ana sem mihem hi chu. Hatna jong ape, thilbol theina jong ape, apen apat a achom beh a Pathen in ana vet. Ju adon lou ding, mithi atham lou ding, asam atan lou ding, thil thum. Chu chu ana jui jing, ahivanga atoh ding aphat laitah ahi. Aphat tah, decision alah ding phat ahi. Agalmi numei ho ana kingaipi ta chu. Na, jia jong ahin nei kit. Aman ipi asei em, Bible a kon ning khat kisun lou chu. A documentary le ama life story. Mihem hi khat chu bung thum a kisun chai lou ding chu. Samson khu ipi ti ham tile, a inkoten jong ajol ji hi chu. Chi hih in, nang hiti ding nahi. Asopipan jong, a inkoten jong, galsat jengin, pan uvin. Aphung dangdang hon jong, nang lamkai dinga Pathen natun ahin. Pan jengin, sat uvin Philistine ten, Pathen in hibang hatna napeh a, mi khuja jong gu khat a natha chai chu mem. Gal chu pan jengin keihon kathop ding ahi ati chu. Ahivanga aman, chuchu hi jou lou ding, asunga kalut ding, achanu teu kakichenpi ding u, golpha joh a kakisem ahile, koima jong thi lou ding. Idam soh kei joh diu ahi tia hi ama thu a decision ala a, Philistine gam a sunga galut a, diplomacy gakichem hi chu ama thu a. Na. Tua thusei pa chu jong kibang thim chu na. Samson vang ahipoi ama. Hijongle diplomacy sem a chi pa chu, ama chihna man pa chu, a downfall hi chu. Pathen adei chu hile, atah a hatna man ding, gal asat ding. Amiten sat tha kidang tah a, Philistine chu asuhchai ding. Ahivang aman ji anei a, khat a gakichenpi a, aji toh jong akhen kit uva, atha kit uva, khat dang toh jong alhep lhahsah uva, Delilah hung a hitia chu. Ahinkho beilou. Chuti banga hi. Tuni kho hi, eiho hin, Pathen hin, hichea hi alunggel jouse kasei tan, sahlang ten jong ihet diu ahi, kasopi ho jousen, ibon uva dinga kisun ahi, Kuki Zo chate a dinga. Na, hiche khol leu hen, chalou ding dan ihet diu chu. Pathen toh gon lentah anei chu mem. Hiche het teng le, lungkhat a i um diu. Tua chu nachama nache uva ahile, kasei tan, Pathen alunglhai lou ahile, koima idin jou deh lou diu. Imolpho thotho diu, achaina hilou pi chu. Hijeh a hi eiho vang ilungmong uve. I Pathen eidinpi jing uvin ijakai bol thei hin na. Rephidim phaijang a Moses khut kitung. Mangchapa chun chilai jong evangelist pun khut atun ahile frontline ahuhpi ding. Pathen loupi hen. Biblical replay ahi. Hiche hethem ute, sopite ho. Eiho taokhom jing jong Bible a umsa hi, ni 50 sung Lhagao Theng kibuh lhah dinga in ana taokhom uve. Ataokhom uva chu ipi abol u hintem, nageldoh thei uvam? Jesun, Pakai anjon chu nilhah seh in aneh uve kiti hi chu. Pathen avahchoi jing u niseh a, pot lou a mun khat a. Eihon Pathen ingah uve. Na. Hiti chu hi Pathen in eiho eidinpi uvin ibol pha uve sopite ho. Chulai tahsan chate ho, Pathen in nakhang nakhang uva jong atuson chan geiya phatthei kaboh ding nahiuve. Eiti uva namel mel un jong kamel cheh tauve. Na, van gam a jong nangho ding mun atum beh kakoi peh e, tile aneipa nasei le van gam chu neo lou hel ahi. Tohnopna inei jiuvin Pathen in jong eiho ding asei ho hi cross phunga asei chai sangin hitobang chu. Cross a Jesu athi ding kona jet langa pa koma tunia konin nang paradise a kei toh naum tai ati ahile, agam neipa nasei ahile, koiman akham thei lou hi chu, tua hi paradise a um hita chu. Hiti chun chulai a hunga nangho jouse tahsan ho, namel mel kahe uve ati ahile, ahi ahi jengin, nakhangpui a kaphatthei kaboh ding ahi ati ahile, ahi hi jengin, tuchunga thuguh asei pen vang hi seidoh pong katin kisimdoh uvo. Agilval jengin na. Vaihom dinga jong lhendoh ahi nalai chu thanom um tho chu na. Hiche hi thugu ahin, vannoi na thangset ding thil ahi, eiti peh u hijeh chun kei jong mai ga sei pong kate, kikholdoh uvin. Hijeh a hi, nahung uva ahile nabol khel pouve sopite ho. Namitlhi u jong kakhol peh e tiuve. Chulai nakanau mitlhi atam kholdoh doh pa hi avangpha ding hi nalai, nahin sit nalai diu ati hi na. Sopite ho. Van mana kiti jong chu vantil an ahi e, khonung tengle ineh diu ahi hon jong. Van gam a jong bu ineh diu ahi, igil u jong kel thei diu, ival thei diu ahi, Jesu tabang banga. Thanop aum uve, Mordecai mit a chun kasei in, athanop thei dan dan chu kaloi ho. Mana ne dinga, van an ne dinga, kakitilkhou u ahi Mordecai ho jong na. Tahsa lhagao a, hiti chu ahi. Sopite ho, da um tah in, tuni le hin, MLA akhat hi, kasei jingin taona jong, eihon jong tuni khon itaona point ding un. Geldoh itiuvin, thusei kachai phat le itaopeh ding u khat aume. MLA khat pa vang hi apao naipoi in, Churachandpur constituency pa hi. Thandon pa hi, Pu Vungzagin Valte hi adampoi in jan lhah chun najah diu hin na. District Hospital ICU a um chu hepu. ICU a um ahin, ijo jong chun a condition kahin khol in. Haikhop lou anei na, a serious thim in, hijeh chun Delhi a po diu ahi. Ama hi, rally iche niu jong chun kalung ana lheh jengin. Kei chu sahlang a kona hung suh kahin. Rally kahung jao pen, duty kachen, ka duty ka neglect poi in, OPD kachai chai chun rally jong chu. Kei a ding gelna a, aphat chu 12:30 a, abol u toh kilou hi chu apu. Ka duty ka neglect lou pi chu OPD ka vet chai chai a chu. Pung 12 le keh a chu. Kahin del suh a, rally kahung jao suh a. Mordecai ho toh. Kaloi ho toh. Na. Koi a dinga rally kibol ham. Nang le kei a dinga kibol hi chu. Itu ichate dinga kibol hi chu. Koi na ngai u ham tia chu. Status a jong chu kakoi a. Lamkai ten rally bol u te hiti te ti le, kakipat de haosapan sei ngai lou pi chu o. Ka nam a ding, ka cha dinga fight kahi het vai le del jeng diu hi chu. Ken ka duty kakichai a, ka sangkhol kan kia kahung lhei suh. Kahung lhei suh ahile. Kahung kile tou langa hi, public ground a khu pa nop asah dan chu ball na kipe. Chilanga mei hal u, ikiphin u chilanga khu nom pa dukan jouse kihong in tin. Tournament jong che lha nalai, mi dimset, gari dim dan dan chu kalhei thei lou nalai set hi chu mem. Kalung ana in. Hiti belbul a hi ipi ti mong mong diu ham ti chun. Kalung ana lheh jengin. Hichea ka sangkhol a, chi jong namu diu ahin. Achunga hin, akeu a. Lam kijotsah te numei lim ajao. Abana hin Olivia le Florence. Mop chan geiya atahsa u umdan chan geiya kaloi hon eiseipeh uve. Nahon nahet lou diu ahi sopite ho. Hijeh chun article khat kasut a, aumchan kasut jouse chu. Report dungjuiya kasut hi. Maithem a kisugenthei lou ahi sopite ho. Athilong jong chu mok a. Kaloi hon. Mi ijat um lung am ti chu. Thu chu ken kamu soh kei jing ahin. Ai telephone jong kia kona message information lah jiu ahi. Loi le pai pha pha kanei jeh chun na, sunga lut thei ho, tahsan thei tahtah in. Eipohnat peh u. Chu hin, abana hin, Pu Vungzagin Valte lim ajao. Chun kache tho chun kageldoh in. Hijeh chun nilhah in, ka status jong kakoi tan. Athi ho le martyrs hon vang, ka-o u, jataponte. Jongle Pu Valte MLA, tengle athi khel a hing nalai ho, tunin nangho dingin mi hijat asanga sim kapeng uvin, fight kabol uve, ti eihetpeh uvin tia chu. Ka status a jong kakoi a, group jouse a jong kahin thesang hita chu. Mi tampi in, hena sasa in kihetmo sa in sumil tau jongle, mi hijapi nangho toh kading khom nalai uve tia chu message kalah. Anoi la chun kasun kit in, Pu Valte jong, tuni khoa hing ho jong chu, Pathen in ajeh nei a, hinkho nabeh nahappeh u hin, neocha khat, khaogui chan gei chance, neocha khat chan gei a thi ding lai huhhing a nahin koi chu, Pathen ahin, ajeh nei a nahin sah u ahi jeh chun nangho jong thip hih uvin kati chu. Nangho jong hung paodoh uvin, nangho a ding jong hung pao uvin, imite jong pao uvin. Keiho jong tunin nangho a ding kapao uvin, imiteu ding le ichate ding jong kapao uvin, kapeng uvin, kabol jom diu ahi e. Tia chu kana sut ahin. Khatvei ni thu hitai na. Ipu pau jong hin thil chi dan ho avet le, atho lel mama hin tin. Anat loi tileng kasei khel lou mai thei chu. Hapta masa na ahipoi na, thil hung ho hi ahung jou ahi na hi. Kalung ase lheh jengin, ase lama kasei hipoi sopite ho. Sahlang sopi hon jong igel u ngai hi, i umchan u hi dih hinam? Pathen toh kitoh hinam? Tunia Pathen in inam pumpiu tungdoh dinga chilai hung vil u hi. Totna hipoi. GMFDI promote kabol ahipoi, ahung vil pa vang akidang e. Ibon uva dinga chilai mun hi neutral mun hi eilhen peh uve. EBC galheng tale Presbyterian PCI te chilou ding hi chu meng. UPC galheng tale adang CC chilou diu. KBC galheng tale KCC te chilou diu. Tua vang pangkhom nau chu kipa ume, GMF jal in ipangkhom thei uve. Hijongle ipangkhom na pau chu thudih hetna nei u hitiuve, vaigei poi. Tuni nachalo ithilbol jouse jong khu, keiho deh nahi pouve, chilai tao ho deh nahi pouve. Ahung vil pa, eiho huhhing dinga, itungdoh dinga, natu nachateu tungdoh dinga, vana kona hung kumlha, Exodus bung 3, chang 7, chang 8 a kisun pa mama chu. Eiho, ihung vil u hin, inam u atundoh nom ahin, nam ngailutna, chate ngailutna, eima kingailutna jong sulen hitiuve. Eiho le eiho kipuihoi thei hitapouve. Pathen hang bel u hitiuve. Chutile, Israel te ima neilou te independence pethei pa, tuni khoin ahin pethei in, tuni khoin Manipur government in eia ding ima gelpoi, iheuve. Kum 100 hung be jongle eiho phatna ding agel lou ding ahitai. Kum 100 achesa chun proof abol ahitai. Igam pumpiu vaihopna in jong eiho namnem te, Pathen hinghou te avet nompoi. Ama kona kinepna ding lentah koi thei jong ahipon. Hijeh a chu vana kona panpina bou chu ahi eiho dinga kinepna ding. Hiche chu Mordecai in ahet jeh chun Israel, Esther ana challenge e. Esther in jong chun anam ngailutna anei jeh chun thingam in pan ana la e. Tuni khoa kanam mite, lamkai te ho, Pakai mina challenge kabol nahiuve. Vana kona ipanpiu hunga ahitai. Ahung jeh a tuchan idinkhom u ahi e. Ahung jeh a eiumpi jeh uva tuchan kinel thei a kina thei ihiuve. Hijeh a mi hijat hi kipah a lunglhai a Pathen kavahchoi khom thei u ahiuve. Hijeh hin tuni chan idin jou jong hi tumasang in jong WhatsApp group khat a lamkai ho adem adem jeng uvin kasei in. Tuni chan idin jou hi khatvei beh nang le kei jong khut kibeng utin ibol pha uve tiu te. Lamkai ho jong nabol pha uve tiu te. Ajeh chu May tarik 3, tarik 4, tarik 5, tarik 6 a chu Guwahati, Aizawl lang ngen a lungthim u nakoi u hi chu. Koima tuni kho mu jou dinga umna kigel khatcha na umlou piu chu. Pungkhai meichang kap uva, amu bei tai tiu bou chu sopite ho. Thutah hi chu. Ima hilou chu. Tuni chan idin jou hi, akoi koi, kipah sau te kati hi. Pathen loupina dingin. Na. Ikipah cha teng le ipi jeh ham ti pa chu khol leu hen, Pathen jal hi chu. Mi jousen Pathen jal ahi ti ihet soh kei u hi chu na. Ale, hoiya kisun am? Bible a kisun am? Bible kakhol khol vangin na, Meitei gal a kisun mong mong poi. Houbung chom chom kaga kai jin tu jeng a jong mun chom chom kimang chu jing ahi vangin. Pathen o, hiche gal kahin satpi e tia kiphonna kamu pon ahi. Aum pon. Ahinla Pathen eisatpi momo e ti ho hi, eiho keuseh hilouvin. Melmaten jong ahet u. Ahet jeh uva thip ahi. Thip hamham ahiuve. Hiche kiphonna um mun chu, mun dang a um poi, chilai bouseh ahi. Chilai mun hi ipi mun ham iti ahile, vaichal akiletsah thei ding koimacha umlouna mun hi chu. Pathen in chingthei tah a eilhen peh u. Mi campus sunga ni 893 kitao a, khut kibeng poh dah dah chu jachat jong um thou hi chu na. Nati lou vong, a innei te dinga jong, lunghan um khopset thil hi chu me ma. Left and right gel u hitiu ve sopite ho. Boh eu eu poi te thil bai hilou chu, chilai a cheng ho dinga jong na. Kei vang, ka insah, ka inlhah gari hung hagin jongle ka lunghang thim ji. Eihon khut i beh po da da uva. Hallelujah, amen i sap uva. I nop phat phat le hung u. Khatvei beh jong ka kipah e jong ti tau, chiva in a cheng ho koma chun. Nangho jouse jong ka sei hi chu. Tuni jing i tam hih jongle evangelist, in neipu evangelist teni hi ta jongle he Gangthang soi kom beh jong chipa su se nang khut beng uvin, khut chibai bol un ka ti hi, ka kipah e tiu te ka ti hi. Thil bai ahi poi. Koi ham maljin, in a pungkah ni pungkah thum toupi jou a. Thil bai na hi sau ham sopite ho na. Hijeh chun tuni khoi. Abol thei thei bol ve tu pi jou a. Thil bai soi kom beh jong chipa su se nang khut beng uvin, khut chibai bol un ka ti hi, ka kipah e tiu te ka ti hi. Thil bai ahi poi. Koi ham maljin, in a pungkah ni pungkah thum toupi jou a. Thil bai na hi sau ham sopite ho na. Hijeh chun tuni khoi lamkai te jong ka pahchai, CoTU lamkai ho jong ka pahchai. KZC, Zomi Council, ima jouse, abol thei thei bol ve, tuin chan i din do hi, bol thei thei i bol jeh uve, kilungto louna um jongle, amo jal jong, khut beng ute. Na kigel lou ham, tuchan hing jou ding koima cha i um lou pi chu mem bula. Na, sopite ho. Achaina dingin, Pathen kamchang themkhat hin simdoh ing katin, chia kona hi. Kasei, kahin ngah ding tai. Ka ngah ding tam, na ngainom u hinam u. Sot behseh tam u, ka kiphalam thim e. Tunin kigel phauvin, kigel uvin, hiche ngailutna bouva hi nanam sung u keiman katun ding ahi. Hiche ngailutna pang louvin, nanam sung u tung ponge, kingaito phauvin, nabon uvin, va kadoh nahiuve. Kalhacha ho jong, nam sepai ho jong, nabon uvin, kadoh nahiuve. Ngailutna kapeh chu, hoilai ham, hoiva hitam. Article khat jong kana sunin, rally masang chun. Chilanga i kah ding u, chilanga hi khong i beh diu, i kipah diu. Hitobang society chun, Pathen in iti phatthei boh diu ham. I thohkhom thei uva, hiteng le bou Pathen in phatthei boh ding ahi. Pathen in nam tundoh dia agoin, ama a ready tan, abol thei in, ape thei in, nam tampi ahin tungdoh tan, hinlah eiho vang i ready pouve, kana ti ahi e. Nangho nakingailu pouve, nakichang ngailu uvin, angailu ho bou, nangailu ho bou, nangailu uvin, nangho ngailu ho bou chunga thilpha nabol tauve. Pathen in eichenna lom lom uve na. Tuni khon hiche hi July 28, 2023, ningkuma asei ahi e. October 22, tukum chun hichun ahin sei e. Tun jong nanampi, naumpi jing uvin jing, hingjing hatchungnung Pathen in eihin seisah ahi bouve. Namelmate hoiya um hitam. Nagalmite diu koima um talou ham. Vannoi in musit henlang dou jongleu ngai phauvin. Hatchungnung na Pathen u chu nangho ding le nangho langa apang jinge. Pathen loupi hen. English pao a present continuous tense kiti hi. Ana pang e, ahipoi, apang tai jong ahipoi na, apang jinge. Present continuous tense na, English pao a na. Ajeh chu, thahat tah a kisem, hingjing hatchungnung Pathen in, thahat tah a asem, Michael, kijem, hingjing hatchungnung Pathen in, Michael thahat tah a asem Michael vantil in nachung uva aveng jingin, muthim natoh ho jouse salvah a nachung uva naumpi jing uvin naveng jing uve. Bible a kisun poi, Pathen in eipeh u. Pathen in eipeh u, eihoupi nau, eivil nau, bu a hi kisun ahi e. Eiho a di mong mong ahi e, chuchu agilna hi sopite ho. Tun, nang kamipa hin donbut in, namelmate hoiya um hitam. Pu Peace in aum tapoi hepa, ati najah soh chu na. Hepu kangainom ji e, ti chu nan sepa le. Aum tapoi na. Pathen loupi hen. Akisonpiu, a Pathen u hoiya um hitam. Pu Peace in. Nahen tang ahitai, hepa kakipah uve, Pathen loupi hen. Nangho nakisonnau hi akichat jeh uva, nahem nathal u, akichat jeh uva, nalungchang u akichat jeh uva ahipon. Hingjing hatchungnung Pathen in alhen nam mi chu koima cha nam adou ding le kigong dingin kipatda hen. Tia hatchungnung na Pathen un akitem keiya kona hiche kavantil thaneitah Michael in najo peh u ahitai. Pathen loupi hen. Hiche Gabriel ahin seisah thu hi. Sopite ho, ichung thu sei di anoi kasim ahile. Tun keiman kakitepna bangin, kakitepna thon ponte, Pathen kitepna thon ponte. Veuvin, nam lentah khat keiman katundoh ahi. Ahin hiche nam lentah katundoh nam khat in nahin hol diu ahi. Ajeh chu tahsa kalhen mite jong ama tahsa bangin akigel in, tunin lhagaova kalhen nangho jong ama lhagaova ahin kigel a, ama hin nape ngam a, nangho nahin panhu diu ahi. Pathen loupi hen. Hiche ho hi ikhol thu diu hi, hiche ho hi way forward kati hi na, Pathen in planning eisempeh sau hi. Eiho jong kisutheng ute, Pathen in thil thum, main thil thum ahin eipeh u hita chu. Khatna chu ipi ham, kingailu uvin, kingailutna thu hi, 2000 val jen asei chu. Kingailutna dinga hi ipi bol in ati uvam Pathen in? Ipi asei am, nahet uvam? 2023 a chu, nalamkai hon kou khom uvin hilai mun a hung tao khom uhen. Na houbung lamkai ho hung tao khom uhen, akikhen tel behseh tauvin, abung abung a kikhen hui kei dinga kalhisona pen ahi ati chu. Chua kisun e. Hung tao khom poupou hen, keiman ngailutna lhagao penge, ati chu. I miss u chu mem sopite ho. Tuni kho a paodoh jousen isei chu unity, unity tiu chu. Pangkhom poupou leu hen, separate administration imu sau ahi ti chu. Pathen jao lou a jong imu diu ahi ti ngam jong kium hi chu mem. Mihem hina jong ikilungto uva le mu thei di dinmun a um hi chu mem. Min ibol dan u hi melse valval hi chu. Na, agilou toh bin jong Government of India chu. Gilou mong mong jong le. Hitabanga eisu gancha bol a mihem mu a mu ho toh chengkhom dinga ei force lou diu hi chu. Amavang, eiho ikipun thei lou jeh uva hi amavang lungdong ahiuve. Ahi ho joh kisuboi hiuve na. Kilungkhatna ding angai e, pankhom ingai e, ihesoh kei uve. Pankhom chu en kimoh bol thu thei lou ahi. Eibol khom, eikankhom u khat angai e. Eikankhom ding chu thil dang ahipon, Lhagao Theng ahi ngai e. Tuni kho a chilai um jouse hi ken vang kasopi mul a kamu nahiuve. Christa jal a ka inkote nahiu ahi. Nangho kamu phat teng le kalungmong in, chilai mun jong kalhangai jin, chilai mun tah uva jong kadampi e. Hichea hung poupou leu chun hichea hi Michael vantil in ngahmun asem a, tua i Pathen houva jong vanmite toh vantilte jaotha ahi. Pathen loupi hen. Na, Pathen aphondohsa hin, eihon jong i feel uvin, lhagao gilou kimanchom hon jong aseisoh kei u ahi. Hitia muna hin hung khom poupou le hen lamkai ho, houbung lamkai ho. Nagel kalval uva nakingailut ding, nakingailut phat teng le, abung abung chu um thei, um talou ding. Avaigei naipoi, Pathen eikou jing naive, kingailu uvin. Ngailutna a nanam u katun ding ahibouve, Pathen ati. Ngailutna louvin nanam u tung ponge, ati ahi. Sopite ho, hiche hi i miss u hin, thah hol kit u hitin, avaigei naipoi, lamkai ho jong hung khom uvin, hung taovin, Pakai mina katep jing nalai nahiuve. Lekha kasim nge kathem e, nam kangailu ti ho jong hung uvin, hung tao khom un. Pathen anga kituhlut hi neona hipoi. Ijakai bolthei pa anga kituhlut hi neona hipoi. Pakai vantil kahi, Gabriel kahi, Hatchungnung Pathen, nangho galjona kapetai, ahin nangho lhagao galsat ding nalhom nalai uve, Hatchungnung Pathen in eihin seisah ahibouve. Kalhagao galsat ding nalhom uve. Hatchungnung Pathen in asei, asei chacha bou sei dinga hung kahibouve. Nangho dinga kouna um jing ding ahi. Keima galsat ding nalhom val uve. Galsatna um tapouve. Tahsa galsat ding bouvin nalung uva aumin, nathanom uve. Hiche tahsa muthei a galsat keiman nangho kalhagao galsat dinga kiman ho, natahsau sanga nahinkho nalhagao u ngailu jo, Hatchungnung na Pathen u muthei lou Pathen kei kahi ati. Pathen, chilai hung lhagao hung vil pau hi, lhagao mangthai ding ho ngailu Pathen ahi. Hijeh chun koi hile keima eingailu a chun hiche tahsa lungngaichat Na le tahsa lamdan hoa kona kisuthenga keima eilhena, keima eijui ding ahi. Koi hile hiche kisutheng joulou chu keima eingailut joulou ahi. Ngailutna keia kona chu ama chu bulhing lou ahi. Sopite ho, tahsa a jong kisutheng ding Pathen eidei uve, Pathen kamcheng ahi e. Tuni kho itaokhom u hi August 31, 2023 kum a nikho a chu Pathen in nataona hi ngata hih uvin, tao jom in iti jeh uva itao uva, hiche nia kona chu kisim a, tuni hi ni 893 lhing ahitai. Hiche nataonau hi sumit hih uvin, tunin nangho a hitin Pathen thupeh neitai. Hiche nikho kah hin kalhagaovin kaumpi jing ding nahiuvin, nataonau mei u sumit hih uvin lang, hiche nataona hi nagam u salvah le nagam pumpi uva kavantil in nading uva natohna le thaneina aman ahi. Pontho uvin, nameitiu hi nagamsung u asalvah keu hilouva, vantil ho atha a pang ahi. Hijeh chun lunglhadai louvin pontho tah in pang jing uvin, hiche Pathen in eivailhahnau kamchang hihen. Sopite ho, hiche mei sumit hih uvin lang, pontho jing uvin, ajeh chu hiche nameitiu thahat tah kavantil ten amanchah tunia hiche kipana nanei u hi, nanam pumpi uva hung lhungsoh a, hiche nameitiu va kona hi kavantil ten amanchah a, nanam pumpiu hiche kipana le lungmonna nanei u hin ahin lonvuh khum ding ahi. Pathen in itaonau hi sumit louva boljom ding ahin deisah in, ihung hat diu ahi e. Sopite ho, ijakai Pathen in ahen, ka u, tuchan a kakitepna apel um kha tam, khatcha keiman kapelsah poi. Lungkhat a nadin khom uva, ka o najah teng uleh keiman nagam u dinboi hih uvin, keiman kahenai. Pathen ijakai ibolpeh diu ahi. Lungkhat a ipan theina dingin panla jing u hitiuve, sopite ho. Keiman kathupeh nanam sung uva kalung alhai tai. Kalunglhai nanam mite nahi tauve, Pathen in eiphondoh peh uve. Pathen phatthei eiboh peh u hen lang. Pathen in kanam deilhen lhagao a Israel te nahiuve eitiuve. Hiche hi asei maimai hipoi. Pathen in avil nam chu kitungdoh teitei ding ahi. Pathen in a-o avil nam kiti chu iti nama jongle notthah uva koilou diu ahi. Kanam miten kinepna bei hipoute, kinepna lentah inei uve. Bible a tahsan thu kisei sei chu tuni kho hi exercise bol phat ahi e. Pathen in aphondohsa lekhabu a kisun jouse hi eiho a ding bou a sun ahin, vannoi het ding anom naipoi. English in jong akisun tai, eihon ihetthem tokah uva vannoi in ahet ding anom poi. Ajeh chu hiche hi eiho a dinga kisun ahi. Sopite ho, Israel chungchang thu kisun jouse jong chu anam akitundoh jou nunga vannoi in ihin nei bep u ahiuve. Phat isulut behseh tauve sopite ho. Kei navet uvele nalhadai dingu, Pu PS navet u nalhadai dingu, chulai ding jouse jong lhahsam nanei ngen kahiuve. Hinlah, ihung vil pau vang, ngailutna dimset ahi e. Ngailutna dimset ahi jeh a tuni kho a, ichan geiya nadem vanga navangset lou maithei ahi. Hijongle, akhanga, kitepna neiya phattheibohna, kitepna peji, ven, Abraham henga, Jacob henga akitepna hopi chu, achate atute soh a, kum khuja Egyptian te noiya soh a hung um u. Chun, alunggel di chu gah hisap leu chun, chuvang Pathen kahoupa vang a thusei hi ajou ahitai, keiho ding kinep mong mong um tapon. Egypt mite a kona sohchahna ding mong mong khatcha um tapoi tia agel diu ahi e. Pathen in vang akitepna haimil pon. Tuni kho in Kuki Zo chate dinga kitepna lentah anei in, hung vilna hi natahsan uva ahile, tua namelmateu jong nasoh a kakoi dingu. Atengle achihna thepnau natu nachateu chunga kabuh lah ding ahi ti Pathen in promise anei. I claim diu ham, i notthap diu ham? I notthap uva ahile, hinkho ngei bep bep a ihin diu tina ahi. Ajeh chu hitobang kitepna eipe Pathen dang aumpon, mun dang a jong aumpon, Government of India in jong imai ho ding kitepna aneipon, anei nom pouvin. MLA ten jong sutthoi in neipeuvin atile, apepouve. Sopite ho, chilai muna, taokhomna muna vang, eihung vilpa Hatchungnung Pathen van le leiset sempa in, eiho ding kitepna lentah anei e. Nam ingailut uva, eima ikingailut uva, ichateu khankho ding igel uva ahile vang, Pathen hi chance peute tia hi, Pakai mina kahin tepna ahiuve. Ajeh chu, itahsan jou pouva ahile, ijakai bolthei Pathen ahi. Moses le Aaron in kum phabep pi Israel mite, Hebrew mite agahil chen uvin, apetpet in ahethem paipouvin. Hijongle ahin hetthem phat u chun, bung 4 chang 31 na khun adilsu uvin Pathen henga, anam lamkaiteu, Israel lamkaite chun, amaho huhdoh ding le tungdoh dinga hung Pathen hung kipandoh hi ajah phat uvin, atahsan tauvin, akhupboh uvin Pathen ahouve. Ahouva kon chun Pathen pa in abanthat ahin jeh in, bung 6 bung 7 na, kabanthat kajet a, Israel mite kapuidoh ngal louva ahile Pharaoh in nalhadoh lou diu ahi ati. Hiche kilhon chun, na le sat, kel, gel, gelthang, jat chom chom in ahin deng tan. Anop ada in bung 4 chang 14, 17 na kisei tobang in, anop ada a, Pharaoh kabol louva ahile nahin lhadoh lou ding ti chu, gotna apeh a konin, anop ada in kichatna ahin nei uvin, ahin pedoh tauve. Hichan stage chu ilhung naipouve. Pathen thil kidang tampi eibolpeh tauve, hiche gal sunga jong ikimomosah uvin, kihetmosah uvin, isei koikoi nalai uve. Ngatau hite, Pathen anga kisurrender hitiuve. Tuni khon Pathen hi chance pe hitiuvin. Matthew a kisun tobangin, bung 17 chang 54. An kamute, tahsanna nanei u jongle kiti pa ho. Tu hi exercise bol phat. Pathen, nakitepna neisubulhit pi loloi uvin, tin kiphin u hitiuve. Chomlou kah a igel sang uva, bailam joh a Pathen in eitundoh diu ahi. Eiho thusim hi midang a toh kibang poi. Midang ho thusim toh ikivet kah kah uleh lungneona ding tam ding ahi. Exodus sim uvin. Exodus a Pathen chun eipuihoi ahi. Hiche mama chun New Testament sim uvin, Pathen lhagao natoh, Jesu Christa chalou, ijakai, chilai muna akilang jinge. Pakai mina kahin temna uve, kanam mite ho, thah gel uvin, miho lungthim ipui koisah hih uvin, chilai hi houbung kisem ahipon, koima houbung sukeh ding jong akigo pon, nam kingailua kitao a kihambol ahi. Nei hekhel tauve. Mihon nahin hilkhel tauve. Nangho jong hung jauvin, hung join uvin. Mi nopnop in kipuisah hih uvin. Pathen hi ngatauvin. Nasung uva lhagao cheng toh kei sunga lhagao cheng akibah ahile, ikikanmat jing ding ahi. Sopite ho, ibonchauvin khatvei taokhom hitiuvin. MLA pi u Pu Vungzagin Valte damna dingin tao hitiuve. Sahlanga isopi ho in jong Pathen abulpia akoi uva, eiho jousen jong, eihon jong Pathen bulpia ikoi soh kei theina diuvin tao hitiuvin. Inam lamkai jousen jong, Pathen tuni khoa hi Pathen lou upai umpoi tia adilsuh uva Pathen abel soh kei theina diuvin tao hitiuve. Sopite ho, Pathen o kouna o hi ijah chen theina ding tao hitiuvin. Pathen in inam dinguva tohgon anei chu tongdoh loiloi hen tin Pathen henga kiphin u hitiuve. Phat chaina chu Evangelist Pu in, Thanglensen in neipeh hen. Tao tao te sopite ho. Nikho loupi tah, phat pha, kipa um tah, damna hinkho mantam tah neipeh uva, mi hijat pi na angsung bel a, ka nam uva dinga taokhom theina lai neikoi jal un, Hallelujah, na min theng kahin thangvah uvin ahi. Phat mun hinlou ho jouse nangman nadinpeh ti kamun, na min theng kahin thangvah uvin ahi. Nachate hijat neipuikhom ho jal un na min theng kahin thangvah uve, Pakai. Adeh in tuni nalhachapu jong, Doctor Hegin jong, Pakai, tuchan nangman nadinpi a, tahsanna te long louva, dettah a nangman napuina, naumpina te ho ama konin kamu thei nalai uvin. Hallelujah, na min theng kahin thangvah uvin ahi. Tahsan kilong le mihing in kagel khel lam uva, nangma ngailutna le nathilbol theina nachate neivil uva, neipui tah jeh uvin, mihing lunggel a muthem theilou le hethem theilou, tampi kaum nalai uvin. Tahsan a jui ho lah a jong tahsan kilom kanom jiuvin. Tunin nangman tahsan a nasuhdet, namanchah ho lah a ama jong khat nahi a, tunia nangman nadinpina, dattah long louva, hiche nanam mite neipuina te ho ama kona, nathuguh le thugil tampi kajah thei nalai jeh uvin, ama jeh in jong namin theng kahin thangvah uvin ahi. Nathu nahin phondohsah Pakai, alhunna mun chan a, ajapha chan a, chunga nangman natong in lang, agin a kichai meimei hilouva, nathu hi nangman namanchah a, kanam u tahsa le lhagao a damna le kikhelna neisohpeh diuvin nakhut a kahin lhan in ahi. Ama jong nangman namanchah lou le Pakai, thom hauvin tin hom ding ahi. Chihna, thepna napeh te ho, lim le mel, tahsa dong napeh te ho le, lungthim a nam ngailutna nakhumpeh a ngailutna lhagao napeh te ho, mantam kasa. Hitabang mi mantam kanam a neipeh jal un navel in kipah thu kahin sei. Nangin hin mangcha jing, lhepna te ho thoh jou thei ding le, gal jou jing thei ding le, ding jou thei ding nathanna thum jing ding kahin taopeh kit in ahi. Tunin nachate hijat Pakai, adeh in ka MLA Pu Vungzagin Valte ding ahung damdoh a, ahinkho najop be peh ding, chule kanam pumpi uva dingin kangaichat cheh u, sah le lhanga nam khat thisan khat hina kingailut ding, nanga kona ngailutna kakikan khom lou uva le Pakai, mi ijat kagong uvin, ipi kasei uvin, imacha katongdoh thei pouvin, kitomona le kihetkhelna pun be jo ji. Hijeh chun nanga kona ngailutna lhagao neikhumpi uva, kanam u neisuhdampeh diuvin tunin nachate hijat in kanam pumpi uva dinga jong kahung taona ho hi lungset a eisanpeh diuvin, eihuhhingpu ka Pakai u hingjing Nazareth Jesu Christa mina kahung taokhom u ahi. Amen. Pathen in phatthei naboh soh kei u hen.